te découvres allongé contre un sable serein, brutal, simple, et soudain c'est ton œil qui me contient, lentement écarquillé jusqu'aux limites du monde. En silence, son histoire se déploie dans les souterrains de mon esprit. Posé parmi tes esquisses, l'arbre s'entr'ouvre, avec la joie tendre de l'attente, et le sol commence à se mouvoir comme un lit de serpent, un vent chargé de fleurs et de feuilles mortes, comme un infini délibéré. La terre est l'apanage de mon incertitude, mise en place par un liquide indirect, une étude aveugle un soir d'été, un groupe de fous et de dieux qui rampent au milieu des chiens, qui refusent les ordres de la guerre et l'harmonie des villes. Mes doigts s'enfoncent doucement dans le tronc du grand être qui me domine, et mes jambes sont formées d'un métal complexe, inséré dans la danse interminable avec sa chevelure immense et ses grelots, sa poussière et ses racines dispersées sur ma peau, incrustées d'un rythme indescriptible, méprisant le mal et la fatigue, les brûlures hypnotiques de mes pieds, la mémoire de Bernheim et le chant de 7000 insectes crucifiés, incarnés pour toujours dans la fièvre infime, éparpillés parmi les nations emplies de gratitude. Lentement, la nuit devient stridente et la lune est rouge et calme, ambroisie. Le tertre s'écroule. Ma veste noire est couverte de terre et d'êtres psychiques, mais je ne comprends plus. Je danse sans dormir. Ensuite, d'autres portes s'ouvrent et des hommes lointains revêtent l'aspect des 12 animaux sertis dans la chaîne des masques immobiles, chargés de lierre et de lianes, dans la pénombre et les cris des singes absents, la peur et la solitude éternelle, tandis qu'un temple oublié perd sa vraisemblance, et ses marches sont gravées de hiéroglyphes sanguinolents. Les statues sont vivantes et ma danse est inscrite haut et froid dans l'une de ces fresques, celle de la crypte. Je constate ainsi que je n'existe pas, que mon corps est l'un de ces hiéroglyphes. Et malgré la musique absurde et le fracas des tambours géants couverts de grillages noirs, le silence continue de régner entre les colonnes. Je m'agite incohérent sur mon lit de poussière douce. Ma fureur est sous-marine, innocente comme un noyau dur, un dieu bâillonné, enfoui sous un texte perdu. Science antique où le fidèle est certain de devoir mourir, et ma danse construit des attitudes mathématiques dont l'éclat change à chaque instant. Je retourne au cri et je vois mon corps ramper au loin, toujours entre l'absence et le cadavre du monde. Le dieu aztèque masque un moment son monstrueux visage et l'univers tente alors d'émerger, en suspens, couvert de signes vivants terriblement redondants, la chevelure balbutiante du sens couverte de feuillages bruns, tragédie indistincte à la mémoire des folies humaines, et je ne comprends plus, je danse. Le corridor est désert et soudain les arbres sont immobiles. Nous essayons alors d'ancrer un vieux hamac volé entre leurs troncs rouges et verts, nous invoquons un repos impossible, arborant un sourire implacable, un sourire inhumain, attentif au prochain bouleversement du monde, son flot nous roule au fond du torrent et sa joie nous broie dans la pulsation du vide. Un groupe électrogène énorme, source des royaumes de la terre, engoncé dans notre abri pourpre, fumant avec un plaisir primitif des maniques de contrebande. Entourés des longs arbres lucides, nous sommes au centre du monde. Tout y est douceur, y compris la morsure ailée constante des insectes mutilés, qui savourent la vaillance de nos ADN dans la surdité de l'esprit. Tout communique à la vitesse du désastre. Rien n'est tel que tu ne crois. Ils tournent autour de leur corps tandis que nous savourons la lisière du silence. Vous ignorez l'image inéluctable qui préside au verbiage de nos sens, tandis que je revois 10 000 océans furieux compactés dans ma rétine impatiente et soyeuse, tandis que je suis bercé par les plis mouvants de ton pelage. Nous rions avec ces feuilles sèches juxtaposées comme de petites cathédrales noires. Quel besoin de mots! Parfois une syllabe inconnue force les mailles luisantes de nos lèvres, et notre joie redouble. À présent, dans les visages des survivants, je vois nettement le réseau mouvant des veines, encore un hiéroglyphe pourpre, et c'est la plus horrible des beautés, car l'artère est artiste et s'altère en rythme, défiant, fatale et fine les formes humaines. Le nez, les yeux et les joues noyés dans ce calligramme instable sont d'étonnants accidents. Pourquoi vivre au travers de ces masques restreints? L'arbre aussi scande et parle, le granit tergiverse et s'émerveille. La fumée grave des apophthegmes millénaires et nous sommes deux jeunes yogis sans âge et sans religion, perdus dans une forêt sans nom, perdus dans une contemplation sans forme. Un dieu qu'on ne nomme pas égalise au songe le tertre de nos sensations. Lucide, démon synthétique, un système d'ombres barbares brouille la simplicité de l'être. Ces millions d'arbres qui boivent la sève du soleil, ces enfants défoncés qui jouent avec des sphères déroutantes, les chiens qui font cercle autour du vagabond, et parfois c'est moi. Les camions gigantesques en parade nuptiale, le lac fatidique, le troupeau d'hirondelles sans état civil, détail surréaliste dans lequel nous savourons la lisière du silence. La lune est rouge comme un jouet neuf et un vieux parchemin. La forêt lumineuse m'entoure en spirale, et si je lève la tête, un vertige absolu me saisit. Les branches nues m'embrassent et m'emportent dans leur chute vers le haut. Ce sont des nuages brisés, des sentiers inexplorés, des rythmes impossibles, un mur chargé de crucifixes vaudous, des intersections entre des univers incertains. Et je tournoie entre les falaises et les dieux. Sans dormir et sans comprendre, je brûle mes pieds, mes souvenirs,
Mes derniers habits et des ombres me filment en ricanant. Mes draps pourpres dansent autour de moi. Un Anglais m'invite en enfer, l'ignorance accepte et la roue tourne avec ses innombrables cerveaux, ses grelots électroniques, ses orphelins polonais, tandis que la grâce éventre des sacs de riz en disposant des hôtels païens couverts de cocaïne et de miel. Oui, des montagnes de sons m'incorporent avec la joie de l'oubli, tandis qu'un palimpseste pornographique essaie de nous rappeler que la nature existe encore, et à jamais. Mes doigts brûlent dans toute leur largeur. Je rencontre enfin ma sœur dans un gouffre creusé par les obus allemands pour la perdre dès le lendemain, et mon silence était celui de Bouddha. Tandis qu'ailleurs, elle parlait comme un Christ décadent, un temple en ruine tronqué derrière les spirales de la canopée, les brumes du soleil nocturne et l'espoir d'exister au-dessus des villes enflammées. Planant au cœur du ciel slovaque avec la fureur d'un destin, nous dansons comme un concile de momies déchirées. Je change de cap à chaque zone de flux. Sans doute, nous n'allons nulle part, mais l'alcool de la nuit est omniprésent. La frayeur est déroutée, fable lancinante, ma peau s'enfuit et la pause est impensable. Chaque poignée de poussière est un manuscrit précieux. Au jour de ma mort, en 1964, j'étais un chimiste accusé de sorcellerie, parce que nul magistrat ne pouvait survivre à mes révélations. Sachant le peu de sérieux des activités humaines, je poursuis ma destruction joyeuse, tandis qu'un vieux maître chinois jongle avec les vapeurs de la terre au milieu du chaos. Placide, la police militaire est impuissante. Prêt à faire usage de la pioche antique et lourde qui tremble d'impatience dans mon poing, je tienne, peine debout n'est pas une objection. Nous brouillerons les frontières, nous danserons dans les postes de douane, nous suffoquerons les barbelés, bientôt nous naviguerons sur un vieux porte-avions lumineux chargé d'animaux fous et de bruits divins. Une armada d'artistes incompréhensibles submergera les tables de la loi dans un vaste sentiment de crime. Babylone tremblera des soubresauts de notre liberté. Toujours sans dormir, nous franchissons les portails du rêve et des dieux naturels, ancrés dans les vents massifs de l'avenir. Noyés aveugles et solitaires dans un océan de vision. Sans vivre, des volutes s'échappent de mes bouches sombres, des sphères se forment autour de mon ardeur, bruyantes messagères de réalités impossibles. Ils s'effacent et je gravis la montagne des anciens. Ce n'est plus un meurtre du sens car les paroles se détournent dès l'origine. Le scandale n'a plus lieu d'être ou encore l'injonction. Notre monde est trop souple et fragmenté pour qu'un semblant d'ordre y subsiste, dans la sérénité du chaos. La chienne sombre qui connaît l'emplacement des pierres et des portes, parmi les plantes vénéneuses et le temple des fumées, des mortels errent. Je les contemple sans expliquer mes rêves. La musique exacerbée s'estompe. Un cercle de fleurs jaunes fait irruption dans la dimension où je me trouve comme un nouveau-né qui serait mort bien des fois. Elle me regarde avec un calme terrible. Son poil majestueux comme la nuit est constellé de points rouges étincelants, qui sont sans doute les atomes mystiques du monde. Le monde est figé, le soleil se lève enfin, les arbres me saluent. La forêt suave et pléthorique chante dans une fraîcheur suffocante. La prairie débute à tâtons la routine de sa joie éternelle, son adultère sacré. Cyclique, elle se passe de mots. Le temps sans angoisse incorpore ses pantins d'autres armoires archaïques. Je souris et je lance la prochaine pierre, qui va rouler parmi les herbes rebelles. Le monde est figé. Un insecte immense existe auprès de la pierre. La forêt n'en finit pas de s'éveiller. Ou bien c'est moi qui ne puis sortir de ces 15 secondes. L'animal dissimule le sommeil du monde. Le ciel est déjà ocre ou turquoise. Le sol élastique et mouvant déconcerte un pied sobre. Tourner comme lui pour ne pas succomber. Oublier son nom, sa destination. Son obédience aux caprices de la loi. Se perdre dans le vent. Abandonner son regard aux surprises de la liberté. C'est ainsi que je sens ta douceur. Dussé-je emplir mes yeux de larmes silencieuses et brouiller le peu de netteté qui me restait. Aboyer me décrypte de ma torpeur amère et tous mes corps se délitent du fond de cet écrit brisé. Sans objet, sans requête, je t'implore sans voix, qu'un éclat de cette liberté infinie que j'entrevoyais alors et qui déchirait ma chair te parvienne comme une offrande anonyme, le legs de ton propre royaume dont je sondais les marges irréelles. Car dans ma danse impossible, je t'ai vécu de l'intérieur, abandonnant, tout comme au cœur d'une agonie lente et lucide, traversant 1 milliard de territoires démoniaques, dont l'humanité n'est qu'une province. Si ton esprit a la moindre affinité avec cette folie, sache que notre fraternité est plus forte que les liens du sang, sache que notre intimité est plus profonde que la morale ne peut le concevoir. Cet inceste invisible est si total que l'essentiel a toujours été inavouable. Mais ce texte est la tentative désespérée d'en paraphraser les brides dont j'ai vécu la morsure. Aussi, je bannis la cohérence et la certitude externe. Je dois poursuivre la mascarade de cette infinité. Je dois lapider le vent, l'espace coupable de nos tourments. Le punir de son éternelle innocence et pleurer de tout ce que l'homme a cru faire et vide et carnaval, plongé dans ma sage nudité, attirant à moi d'autres blâmes, prophètes ivres et moqueurs.
enivré de mon exil infini parmi les choses folles, les Sanhédrines de la nature. Car le silence de la prairie contient Adonai et Shiva, parce que l'animal toujours présent dans nos crânes est fluide et impeccable, parce que la méthode est obscure et interne. J'ai vu le futur et l'absence. Bientôt mon corps partagera ton large repos. Bientôt mon esprit s'étendra en plein soleil sur un tapis beau où les inspirations. Abreuvé de fromage, des vodkas, calme et presque humain, prêt au roulement de la mer, délivré de la mer estivale. Je reprendrai le jeu des pierres, tiré par la mer, écrit par une main intérieure sans Jésus glorifié. Cruel moment de la bagatelle hiératique, acclamé par moi, l'ignorant qui dérive au large avec un sourire aux lèvres. Trop sot pour être troublé par mon apparence humaine. Malheur qui réclame de l'intelligence, que viens-tu à ma porte? Ne lis-tu pas sur mon front où je n'ai pas d'adresse, pas de patrie? Livrez l'étranger au sort que vous croirez bon. Vous n'enfermerez qu'un sac d'eau et de rêves bafoués. Il y a longtemps que je suis enfui, au-delà de l'enfance, que je suis enfoui, en deçà de cette enfance, là où je ne connais du monde que la voix déformée de ma mère, la chaleur perpétuelle du néant et les soubresauts de l'inconnu. Ô Dieu dont je ne sais rien, l'enfer est à présent mon foyer. Un feu calme et secret brûle en effet sous les cendres du ciel. Tout s'anime à présent et vit sans aucune intention. Le monde avance et tournoie sans ironie. La forêt me regarde avec un sourire, ou bien quelques fleuves dépourvus de tout m'emportent loin des soldats à la nuit dans le silence des sirènes. Le chant des oiseaux, l'index du jour et de la fuite, la tragédie du vagabond et des nuits dont les bourgeois n'osent croiser le regard, celui dont la liberté résonne comme une accusation.